ختم الإمام النووي رحمه الله تعالى هذه الترجمة باب بيان كثرة طرق الخير بحديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: على كل مسلم صدقة. قال: أرأيت إن لم يجد؟ قال: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. قال: أرأيت إن لم يستطع؟ قال: يعين ذا الحاجة الملهوف. قال: أرأيت إن لم يستطع؟ قال: يأمر بالمعروف أو الخير. قال: أرأيت إن لم يفعل؟ قال: يمسك عن الشر فإنها صدقة. متفق عليه. هذا الحديث أيضا من الأحاديث العظيمة في بيان كثرة الخير، طرق الخير وتنوعها. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: على كل مسلم صدقة. على كل مسلم صدقة، أي كل يوم يقدمها شكرا لله سبحانه وتعالى على نعمه ومننه سبحانه. فقال: أرأيت إن لم يجد؟ قال: أرأيت إن لم يجد، يعني إن كان مر عليه يوم أو أيام لا يجد شيئا يخرجه ويتصدق به. قال: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق، يجتهد على أن يكون له شيء من الكسب وتحصيل المال حتى يتصدق ويبذل منه في سبيل الله. قال: أرأيت إن لم يستطع؟ قوله يعمل بيده لعله يذكرنا بما سبق أن مر. قال الصحابة: فكنا نحامل على ظهورنا، يعني يذهب الواحد منهم ويحمل متاعا للآخرين على ظهره من أجل أن يأخذ شيئا من المال ليتصدق، وهذا من حرصهم على الصدقة والبذل في سبيل الله. قال: أرأيت إن لم يستطع؟ لم يستطع أن يعمل فكيف يتصدق؟ قال: يعين ذا الحاجة الملهوف. والملهوف ما وقع في شدة أو كرب أو احتاج إلى من يساعده، فيعينه، يساعده سواء على حمل متاع أو نقل متاع أو مساعدة في أمر ما. قال: أرأيت إن لم يستطع؟ إن لم يستطع أن يعين ذا الحاجة الملهوف. قال: يأمر بالمعروف أو الخير. يأمر بالمعروف أو الخير. فالأمر بالمعروف والأمر بالخير هذا باب من أبواب الصدقة. قال: أرأيت إن لم يفعل؟ قال: يمسك عن الشر فإنها صدقة، يكف الشر والأذى عن الناس، فهذه أيضا تعد صدقة. فهذا الحديث فيه تنوع طرق الخير وكثرتها. وبه ختم الإمام النووي رحمه الله تعالى هذا الباب، باب كثرة طرق الخير. ونسأل الله أن ينفعنا بهذه الأحاديث العظيمة وأن يوفقنا للعمل بها، وأن يوفقنا لاغتنام الأوقات بأعمال الخير والبر، إنه سميع قريب مجيب. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan hadis yang terakhir dalam bab penjelasan tentang banyaknya jalan-jalan kebajikan, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Abu Musa radhiyallahu taala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajib bagi setiap muslim sedekah. Maka dikatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana menurut engkau wahai Rasulullah jika dia tidak mendapatkan sesuatu yang bisa dia sedekahkan? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaknya dia bekerja dengan kedua tangannya, maka dia memberi manfaat bagi dirinya dan dia bisa bersedekah hasil kerjanya tersebut. Kemudian dikatakan lagi, bagaimana menurut engkau jika dia tidak mampu untuk mendapatkan pekerjaan? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaknya dia membantu orang yang dalam kebutuhan, yang dalam keadaan terdesak. Dikatakan lagi kepada Nabi, bagaimana menurut engkau jika dia tidak mampu untuk membantu saudaranya dalam keadaan terdesak? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya'muru bil ma'ruf wa bil khair. Dia menyeru kepada kebaikan, mengajak orang-orang untuk melakukan kebajikan atau melakukan perkara yang ma'ruf. Maka dikatakan lagi kepada Nabi, ara'aita in lam yaf'al? Bagaimana jika dia tidak mampu untuk tidak melakukan hal ini, tidak menyeru kepada kebajikan? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yumsik anis syarr fa innaha shadaqah. Hendaknya dia menahan dirinya untuk tidak berbuat keburukan,
maka hal itu merupakan sedekah. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Al-Imam Muslim. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ala kulli muslim sedekah, wajib bagi setiap muslim bersedekah. Artinya setiap hari seorang muslim hendaknya bersedekah sebagai bentuk rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia yang beraneka ragam yang dia rasakan, maka wajib bagi dia untuk bersedekah. Kemudian ditanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana jika dia tidak mendapatkan sesuatu yang bisa dia sedekahkan? Nabi sallallahu alaihi wasallam beri jalan keluar. Kalau dia tidak memiliki sesuatu untuk bisa dia sedekahkan, maka ya'mal biyadaihi fayanfa' nafsahu wa yatasaddaq. Maka hendaknya dia bekerja dengan kedua tangannya. Dia berusaha bekerja mencari pekerjaan yang bisa menghasilkan uang untuk bersedekah. Kemudian dia beri manfaat untuk dirinya dan dia ada sisanya untuk bersedekah kepada orang lain. Dan perhatikan para pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaknya dia bekerja dengan kedua tangannya agar bisa bersedekah. Ini mengingatkan kita kepada perkataan sebagian sahabat, ya. Tatkala mereka berkata, "Fakunna nuhamil ala zuhurina," ya. Para sahabat dahulu mereka mengangkat barang-barang di atas punggung-punggung mereka. Ya, mereka seakan-akan seperti kuli dalam rangka untuk bisa mendapatkan uang untuk mereka sedekahkan. Sehingga mereka nekat bekerja dengan sedemikian rupa, ya, mengangkat barang di atas pundak-pundak mereka dalam rangka agar bisa beroleh sesuatu untuk bisa mereka sedekahkan. Lihatlah bagaimana amalan para sahabat. Kemudian dikatakan lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana menurut engkau jika dia tidak mampu untuk bekerja? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau begitu bantulah orang dzal hajah al-malhuf. Bantulah seorang yang sedang dalam keadaan terdesak, dalam keadaan kondisi membutuhkan dan dalam keadaan terdesak. Ya, al-malhuf yaitu seorang yang benar-benar dalam kondisi terdesak, butuh sekali dengan bantuan. Kemudian dikatakan lagi kepada Nabi, bagaimana jika dia tidak mampu? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaknya dia menyuruh kepada kebajikan, menyuruh manusia kepada perkara yang ma'ruf. Karena al-amr bil ma'ruf, mengajak kepada kebaikan, juga merupakan salah satu dari bentuk-bentuk sedekah. Kemudian dikatakan lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikatakan lagi, ara'aita illam yaf'al, bagaimana menurut engkau jika dia tidak menyuruh kepada yang ma'ruf? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yumsik anis syarr fa innaha sedekah. Hendaknya dia menahan dirinya dari berbuat keburukan, menahan dirinya dari mengganggu orang lain, menyakiti orang lain, maka itu merupakan sedekah. Hadis ini hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang hadis ini menunjukkan akan banyaknya jalan-jalan kebajikan dan jalan-jalan kebaikan dan bentuk-bentuk sedekah. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan hadis ini Al-Imam Nawawi rahimahullah menutup bab penjelasan tentang banyaknya jalan-jalan kebajikan. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah senantiasa memberikan taufiknya kepada kita, dan agar Allah Subhanahu wa taala bisa memberikan kita manfaat dari mendengar, membaca hadis-hadis yang telah kita baca, dan agar Allah mengisi hari-hari kita, waktu-waktu kita dengan banyak beramal kebajikan.